Koolipsühholoogid on mures, kuna pandeemiast tingituna ei soovi suur hulk lapsi enam üldsegi koolis käia. Iga päev otsib oma vaimsetele probleemidele abi sadu õpilasi. Pandeemia on toonud vaimse tervise probleeme hüppeliselt juurde ka algklasside laste seas. Kõige enam vajavad abi 8-15-aastased lapsed. Tallinna laste vaimse tervise keskusesse pöördujate hulk, kes ka ravi vajavad, on viimase aastaga massiliselt kasvanud. Need lapsed, kes sealt kaudu abi vajaksid, on kas aktiivsus tähelepanu häirega agressiivsed lapsed või on nad lapsed, kellel on depressioon. Praeguseks jaanuariks, mis on nibin-nabin lõppemas, on neid 80 pöördumist tulnud. Me võiksime sisuliselt iga nädal võtta uusi patsiente 20 tükki ravile. Reaalne see ootus ei ole. Kuidas siis ikkagi tagada see, et kõik lapsed saaksid õigel ajal psühholoogilist tuge? Väga suur roll on kanda ka perearstidel ja koolipsühholoogidel. Tallinna koolides on kokku 256 koolipsühholoogi. Vajadus nende järele, aga pidevalt kasvab. Pikk distantsõppe on toonud esile hoopis uue probleemi. Lapsed ei taha enam koolis käia. Väikesed lapsed ja ka suuremad nad ei taha enam kooli tulla. On nii äraharjumist kui ka suhtluse eest väga suuri hirme, kuidas ma hakkama saan. Depressioon on moe haigus, võiks öelda, noorte seas isegi. Eriti tüdrukute seas, sellepärast, et kui sul ei ole depressiooni, siis sa ei ole eriline. Loomulikult see on vale mõtlemine, eks? Aga noor üksi hakkama ei saagi, siin ongi täiskasvun abi vaja. Abi saamiseks pöörduti üle Eesti eelmisel aastal ka lasteabi nõustamise poole pea 13 000 korral. Umbes 45% pöördujatest olid lapsed ise. Kui on endale haiget tehtud, kui on ennast vigastatud või on siis tõesti halvad mõtted peas, et endale liiga teha. Aga on ka olnud tublisid sõpru, kes ise märkavad, et mu kaaslasega pole kõik hästi ja annavad sellest meile teada. Ka Tallinna linn parandab vaimse tervise tugiteenuste kättesaadavust, panustades sellesse valdkonda sadu tuhandeid eurosid. Depressiooni, ärevuse või mõne muu vaimse tervise probleemi korral võib abisaamiseks pöörduda ekraanil olevate kontaktide poole. Tallinn plaanib ülemistele Rail Baltica terminali rajada linna transpordi sõlmkeskuse, mida hakkavad läbima nii trammi kui ka bussiliiklus. Selleks, et seda teostada, alustab linn kõigepealt vajalike maade kokkuostmist. Planeeritava ülemiste reisiterminali eesmärgiks on teenindada nii Rail Baltica liikuma hakkavaid ronge kui ka Moskva-Peterburi liini ning Narva ja Tartu suunalisi liikumisi. Kaugemas tulevikus aga ehk ka Tallinn-Helsingi tunnelis liikuvat rongi. Selleks, et tallinlased aga mugavalt terminalini saaksid, on vaja luua juurdepääs ning selleks koostööleppe linna ja riigi vahel ka sõlmiti. Laias laastuses on seal kaks asja. Esiteks me lepime kokku riigiga, kuidas rahastatakse Rail Baltica nii nimetatud tunneli number 5 ehitus. See on siis tunnel, mis on pildikult öeldes T1 ja Ülemiste keskuse vahel. Ning teiseks seal on sätestatud, milliseid maatükke selle terminali rajamiseks hakkab kokku ostma linn ja milliseid hakkab kokku ostma riik. Kinnistute omandamisega on üsna kiire, kuna ehituse ajaks peavad kõik territooriumid käes olema. Teede alla jääb 10 maatükki ja kokku omandab linn maad 7195 ruutmeetri ulatuses. Peterburi tee kinnistute omanikud on teadlikud, kus teed läbi tulevad ning loodetakse, et omastamine kulgeb libedalt. Tuleb teha siis maaomanikele pakkumus, hinnata maade väärtus ära, mõõta nad välja, eks ole selle alus siis pakkumus teha ning siis loodetab siis kokkuleppel see maade omandamine ka sünnib. Et meil on kavas ehitushange välja kulutada veel käesoleval aastal, siis aasta esimeses pooles ja jõudes lepingus aasta teises pooles. Rail Baltica projekti sujuvusele annab Kaunissaare hindeks 4- ning 2026. Aastaks valmis saamine hetkel enam realistlik pole. Kindel on see, et ennem 2030. Aastat peab ta valmis saama, sellepärast me oleme ise kokku leppinud erinevates Euroopa Liidu määrustes, mis siis edasi üldiselt ütlevad, et Euroopa siis transporti põhivõrk peab 2030. Aastaks siis valmis saama. Rail Baltica kavandatava ühisterminalini saab tulevikus tagatud ligipääs nii jalgsi, jalgratta kui ühistranspordiga. Olemasoleva raute alla luuakse tunnelite võrgustik, mis valmib linna ja riigi koostöös. Hetkel on kavandatud 7 tunnelit. Pool sajandit kavandatud Nõmme gümnaasiumi spordihoone sai täna valmis. Treeningruumid, suur spordisaal ja tasemel jõusaal on nüüd nii õpilaste kui ka kõigil linlaste päralt. Viimaks on Nõmmel koht, kus saab korraldada ka suuremaid spordivõistlusi.
Täna avatud Nõmme Gümnaasiumi uues spordihoones on nüüdsest õpilastel võimalik lisaks tavalistele kehalise tunni tegevustele harjutada ka põhimõtteliselt kõiki saalimänge alates saali hokist lõpetades sulgpalliga. Peale selle saavad nad kasvatada ka enda musklid spordihoone tutikas jõusaalis. Siin veel aastaid tagasi tegelikult mul oli plaan jõusaal teha ka sinna vanasse majja, tähendab koolimajja, ja sinna leidis aset vanas söökeldris, kuhu siis sai 3-4 jõumasinat maha panna ja oli ka jõusaal. Nii et sellega võrreldes unistuste maa, eedene aed. Nõmmel selline spordihoone oli vajalik ja selle mõju on laiem kui ainult ühe kooli täiendavad võimalused. See tähendab tulevikuks ei midagi muud kui rohkemaid sporditreeninguid ja võistluseid Nõmmel. Muuseas, Nõmme Gümnaasiumi vilistlaste seas on silma paistvalt palju edukaid tippsportlasi. Nende hulgas näiteks maailmameister Kaia Parvele ja laskesuusatamise Eesti meister Urmas Kaldvee. Kui vahel levib selline arvamus, et sportlased puuduvad koolist ja on seotud igasuguste võistlustega ja eriti sel juhul, kui on tegemist tõeliselt tuntud juba sportlastega, ja siis mina arvan, et nad on meil veel kõige tugevamad õpilased siin. Tänagi võib Nõmme Gümnaasiumi õpilaste seast leida nii mõnegi lootust andva noore sportlase. Ise olen mänginud jalgpalli nüüdseks juba vaata, et 13 aastat. Muidugi väiksemana sai veel muudes nii-öelda huviringides ja asjades ka käidud, aga lõpuks siis tegin otsus jalgpalli kasuks ja siin on igati ära tasund ennast. Gümnaasiumi siin on juba minu poole pöördunud, et millised on võimalused hommikul kell 7 tulla jõusaali, et enne koolipäeva algust virgeks saada. Soov on, saavad. Ehk tasub isegi õppust võtta. Ja kui varahommikune trenn tundub liig, siis miks mitte liigutada end õhtusel ajal? Igatahes Nõmme uude spordihoonesse on oodatud treenima kõik Nõmme elanikud. Rohelisema linnakeskkonna nimel plaanib Tallinn vahetada välja kõik tänavaid valgustavad lambid tõhusamate LED-valgustite vastu. Ühtlasi aitab see ka energiat kokku hoida. Lampide vahetamisega on juba algus tehtud ja kokku hoitud sadu tuhandeid eurosid. LED-valgustitele üleminek on Tallinnas vägagi tulusaks osutunud. LED-valgustid on energiatõhusamad, kestavad kauem ja ei soojene nii palju kui tavalised tänavalaternad. Ta suudab ühe vati nagu elektrienergia kohta palju rohkem valgust toota. Ja seal need erinevused on ikkagi väga suured. Kui me oleme siin teinud erinevate linnade valgustuse lahendusi, siis meie praktika järgi kuskil 2-5 aastat on see tasuvusaeg. Tallinna ja ka teiste linnade kogemused näitavad, et LED tänavalaternatele üleminek tasub end ära üllatavalt kiiresti. Tallinn tegi esimesed sammud uuele valgustusele üleminekul 2014. aastal. Need olid siiski veel esimesed katsetused. Kindlasti need otsused, mis said Tallinnas tehtud veel alates aastast 2014 ja tegelikult, mis aina intensiivsemaks läksid viimast paari aasta jooksul, on end meie jaoks tasunud juba möödunud detsembris, kui me hoidsime kokku ilmselt sadu tuhandeid lihtsalt selle pealt, et meil ei olnud naatriumvalgustid, mis oleks tarbinud oluliselt rohkem elektrit, vaid meil olid LED-valgustid. Tõsisemalt hakkas töö pihta aastal 2019. Tolle aasta lõpuks oli linnas 8664 uut tulenäitajat. Järgmise aasta lõpuks oli LED-valgusteid juba ligi 2 korda rohkem. Möödunud aastal oli neid üle veerand 100 000. Energiatarve on võrreldes 2019. aastaga vähenenud üle 4000 megavatt-tunni. Huvitav on seegi, et samal ajal on valgustite arv kasvanud ja mitmed pimedad kohad valgeks saanud. Kas iidne Pirita klooster võiks saada uuesti katuse, et muusikud saaksid seal aastaringselt kontserte anda? Sellele soovib vastust Pirita linnaosa, kes on tellinud ekspertidelt uuringu, kuidas müürid katusele vastu peaksid. Pirita klooster kui müstiline ja keskaja hõngu kandev muinsuskaitseline maamärk seisab suure osa ajast tühjana. Talvel on kaunis vaikelu ehk isegi põhjendatud, aga soojamal ajal saaks siin vihma eest kaitsva katuse korral pakkuda rahvale arvukalt kõrge tasemelisi kultuurisündmusi. No meil on ju linnateater, kes teeb vabaõhu etendusi, Birgitta festival, et miks mitte siia kloostri vanemate parki elu sisse tuua. Parim näide ongi Birgitta festival. Selle käigus muutuvad augustikuus, kui Võluväel kloostri varemed müstiliselt tõdusaks muusikateatrimajaks. Tõsi,
ajutise katuse ehitamine läheb igal aastal linnale maksma ligi 100 000 eurot. Idee Pirita kloostri varemetele statsionaarse katuse paigaldamisest on aga alati takerdunud muinsuskaitseliste piirangute ja ettekirjutuste taha. Kõige parem minu jaoks on näiteks Inglismaa. Seal on väga palju, mitte ainult kirikute varemed, vaid ka terved kloostrite varemed. Ja mina pole näinud ühtegi varemetud kloostrit, täpselt samuti ka Rootsis, kus oleks teinud mingi katuse ja mingi modernse kontsertsisaali. See ei ole ainult meie seisukoht, see on üle Põhja Euroopa seisukoht. Samas ei taha Pirita linnaosa vanem alla anda ja kinnitab, et meil on tänaste tehnoloogiliste arengute juures arvukalt võimalusi paigaldada selline katus, mis muinsuskaitselist visuaali ei rikub ja oma raskusega müüre ei lõhu. Et selles veenduda ja vastaspoolt veenda soovib Tõnis Liinat tellida vastavad uuringud. Uuringud ju ei tähenda seda, et nüüd hakatakse ehitama või midagi projekteerima. Et eks siin tuleb ju kaasata kindlasti ülikoolide spetsialiste erasektorist. Prooviks need uuringud ikkagi nii-öelda oma ala spetsialistidega läbi teha kuskil siin aastaga. Ükskõik, milline saab olema üks või teine vastus, on Pirital tehtud samm edasi sellest suunas, et tühjana seisvate müüride vahele tuua rohkem elu, samuti ajaloo ja kultuuri nautimise võimalusi.